Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui channel hili Guru Rawung a hi mapumwui einanei, kala a hi ithum awo ayiwui haolā, kala khararchan, kala ngasan vaida khalei kashan kachon, katonga hi athumna khararchan eina laa eina sālaga preserve sāda khaleinei. Aja hi ali Tangkhul Katamnao Long Delhi na, Tangkhul Katamnao Long Delhi wui Luira Phanitli kālaga, Tangtangli Guru nana laa kha tammilu awo ayiwui haolā hi. Kala sāpaiakha drama kathāla kha tammilaga ithum awo ayiwui ngasan, ithum awo ayiwui culture, ithum awo ayiwui custom hi naoshinao hili leida khaleibingli kha lingsangmi khavai da holaga kakā hili awui atam ngaziruda eina Tangtangli mili tamchithei zatda khalei hili ina saklāk eina kahāngli ana saklāk eina khuimilaga mayākhami vang nali kachangkhat ningshi. Okay. Ringphāye. Delhi li kāda khalei hi ringphāda lei ka maringphāda lei khala Guru? Ai, ringphāye. Kasā hi thangthangwui zimiksholi teomeikha mataikāda lei. Kateokha mataikāda lei, ya? Mataikāda lei. Okay. Mataikāda. Kha nana Delhi li naoshinaobingli or Tangtangli youths bingli laa tammi zatda khalei hili, athumwui response hi kathāda lei khala? Ina tammida khalei hi tang kathumli tammihaira, tangva i aming matheithura. Kha ina lyrics eina iwui akhon hi athumli phone eina chihosāhaida, chili yanglaga rip rip eina tamda lei. Okay. Thaklāk eina athum mangā zatda lei. Thākha athum hi pick up hi thaklāk eina sāda leila? Ma, ara athumna vāda khalei hi khabao, chieina tenor, chieina arui khikha, bass kachui kharāpa hi, chiwui pa chi khavāt haida, chimang chi ngacham khamine. Kha arui nana tammida khalei hili athum mathāda interest kāda lei ka makāda lei khala? Thāda na kāda lei rai, yana rākatam ngasāda lei ka, maningakha interesting sālāk eina, interest khuilaga ningsanglāk eina tamda lei khala? Ai, athum ningsanglāk eina malungchānglāk eina tamda lei. Ina yanglaga, khanuithotbingla, ithum khalatta ngavaida khalei shanvai chonvai hina mashapmane, lāsak hili hili ngayur zatlama da, malungchānglāk eina tamda lei. Okay. Kha ot kasā mimang haida, atampa hi ngayāmangli tammi zatda lei. Ot kasāmang haida atampa hi ngayāmangli zatda. Kha kapi kapam ma kathāda lei khala? Ai, kapi kapam ringphālāke. Thāda adjust sākhui shapda leida lei ya? Mai, mai. Laga ara iniwui viewers bingwui vang, na Guruwui title hi kathāda samphangla? Okay. Hiwui mingpho hi kathāda samphangla kaji yaruili kha hāngchitheila jo. Okay. Guru hi, Guru title hi samphang khavai rarelāk eina ina hiwui form hi khuilaga, government liva misangser kahaine. Misanghaida rida Imphalli Manipur Arts and Culture Office li chi form chi khuilaga misangkida leida khalei atam chili, chili NEJCC, North East Zone Cultural Centre wui Deputy Director a hi Taluinaone, Sir Vashum. Chinaochung Vashum eina chiwui accountant hi Kerala naone, ani ungrāsai. Chieina ina government li office li iwui format hi akha misanghao. Laga akha hina file akha ina ngathumda Sir Vashumli mikahaine. Mikahai atam hili ana khuiphunglaga kāhao. Hishongli Tangkhulnao, Tangkhul Naga Longwui president Ojā Weipan Zimingna sāsāda anala, ais, nali recommend sālākra da recommend sāmiye. Sir Taijikas, arui IFAD wui, UDC RMS IFAD wui manager sāsāda ala ili recommend sāye. Doctor Well Mingthing, DTA wui director sāda ala ili recommend sāye. Sir Jubilat, ala DDT wui director sāda ili recommend sāye. Nali masāla khipāli sāra khala da yang. Kha inava hiwui title khuikhangai pava matailāk eina i hi TRI li, Tribal Research Institute Imphal lila, i ngashanlāda laa shākhalang ina haolāka kapine. Yang, chilila kapikahaine. Kachikathā longnaolila booklet eina kapilaga thāda teomeikha tammi khavai ngarānhaida sāye. Ara chi form chi ara misanghailaga i lui taora da wonrāli zatda khalei atamli, phone hila ithumwui phone hi mazatsāmane iramshong chi. CDMA da khalei saiwo. Okay, CDMA. CDMA yang, ava 9191 eina haophoklaga kathāda khala vātangaiwo. Chiwui, chieina phone iwui number chi kaikhali mihaoda ili phone chi sārāsai athumna. O, nawui interview chi August 8 li khuira ko, chieina na 5 hili na Ukhrul shangpam phalungra ko jikahaina wo. Chieina direct i Dimapur zanglaga, direct i Diphupar li, sir Vashumwuili shimzun sākahaina. Sir na ili knowledge khamilu. Nashi khi mamei ngahānkhala chieina na ili. Tut! Na kathāda sai, Guru title khuira kaji haola kathembingli khuiki kajina, na theibinglaga rālaga ina nali khi advice sārakhala da ava, chithāda ngahānkāya. Eina ngarakzak eina, ai, da khi sāhaorakhala da i, chili interview kasang atam chili, khikhanao, se, arui Mizonao akha rāi, ali makhuithuwa, employee sāhaowa chida, ali makhuithuwa. Kakhui atam chili, Nagaland wui Governor Acharya na, ana kakhuina. State shini hiwui, North East state shini hiwui alungli leida khaleiya Arts and Culture wui office wui director chi horāsirnina. Ya, athumna ithumli kuimareida pamlaga office staff sanglaga katonga china chithāda kakhuina. Alungthongli pamngasaklaga iwui tingteila khuiphunglaga zangai, tala khuiphungai, sipa khuiphungai, kha atam chili ina aja tingteila khongthei thāda, ya kha makhongtheirangsai, ya atam chili, ya. Kha chili zang chieina, ngahān mamān, ngahān mamānda, semanao, double doctorate na da naoshinaona, ana point score sāya. Khangahān chili. Ngahānda, hishongli akhana ngahān, hishongli akhana ngahān, hishongli akhana ngahān. Nawa tingteila hi khi atamli khongkhala da, ya hi ngalā khuikhavai. Atam akhali Tangkhulwui main ngalā khuikhavai chi sāsāya. Tala hina, thāda phanit phano khalei atamli, ramsom kathar somhaira kaji atamli, hi khong malanda kapam sāhaida, chithāda interview chi chithāda kakhuina. Ashina format mi kashok chili yangakha tui hi ngahānna. Na khi tui mei sātheikhala da ina number one i shepshi tui sātheida English sangkahaina. Kakhaneli Hindi sangkahaina. Kakathumli Nagamese kasangna. Kha shepshi tui eina ngahānna ashina. Yang. Khangahān hili ina chithang chi. Matakhak kahai akha i, chili ina shankakhui akha samphangai. Shanvai chonvai hi ithumna ngavaida khalei hi masangphaphamarali chong chi iwui ningli kakashak akha theikhui chithang chi. Okay, shanvai chonvai kavaili masangphaphamarali moda. Ili mida khaleiya waistcoat chi hili sirā yeksang jidala. Hi akhan kashing ili yang. Iya khipānalaga yeksang makhala wo chithang chi malungli tuk tuk jikahaina wo. Chieina Acharya china awui khamsui chieina chi zirālaga nawui waistcoat li kānda khalei star chi kakhalat khikhala, nashi haowui machut khikhala da ngahānna. Chieina ina Tangkhul miyur chi sirā thāda horanu da kasangna ishi da i chithāda ngahānkākahaina. Kha phaningkhui khangalāngda. Phaningkhui khangalāng jidala, ya. Chi thaklāk eina thāda, ya, chapkālaga khuikahailāka, ya. Chi khuilaga ara ngahānki chi katong ngahān, ngahānlaga chi hāng chieina. Ala akui khanungke, akui khanungke thāda. Na chi kupsanghailaga tring atamli atam taida shokhai atamli point score sāpa semapa china ili yartuili kaphi. You are at the door. Na thaklāk eina Guru title samphanghaora. Ina nali Guru title li thaklāk eina mihaora. Nali khuihaira da hāngngai. Chieina Sir Vashumna ili shoklaga, ngahānkāphāphālaga mashungsirda leidena va, da yang, ili shok. Ngahānphāphālaga, ngahānkāphāphālaga mashungsirda leidena. Rung hina, ngahānkāphāphālaga mashungsira wo da ana ili shok hāngrāsā chi yang. Okay. Sir chithāla chi, osh, nali khuihaira. Da shok hāngrāsāya. Okay. Chieina, ili Guru title chithāda interview zanghailaga, ili Guru title hi 8 August li interview kakhuina. Chieina October 17 li declaration khamina, announce sākhamina. Yang NHAC na ili lairik chihokharā chi. Chihorālaga inava i Guru samphanghaira chi title chi samphanghailaga inava chiwui order va announce sāsamphangailaga ina Imphal Arts and Culture li i Guru interview zangkhavai form misangkahai chi Guwahati li zatda leifaya da hānga. NHAC li mongshungrungai da yong. Okay. Sir Vashumna chithāda hānga. Rung ta chamaina i ungsāda nana ili copy akha misanghaida chiwui mai makho. Ya? Chi maningla office process eina ungsi china chi masamphangmara. Na form masākahaila. Da yang, chithāda samphangai. Okay, ya, okay. Title chi hi 2017 li Guru title samphangai, ishi Samphulongnaona. Chi atam chili aja paper hila kapisāhaida, aja paper lila tarākha pao malanmiya, ringkaphā athumna phongshokta. Okay. Chithāda kasā. Kha na Guru title khuikhavaiwui interview vāki kaji hili, kathāda mei khimamei preparation sākhala? ina vāki kaji atam hili, guru title khuiki kaji hili, main sālāk eina na sipawui vang ka, tala ka, haola khala kaji hi, rinsit eina lei jihaida. I haola, tala, sipa, hi eina direct kazang lei, subject chi sālaga. Oh, direct kathum hili ya? Haola, sipa, tala. Tala kakhong hili. Okay. Ma, chi rinsit eina shini chithāda mi kashokne. Oh. Chieina nawui sākathei, ithumwui haola chieina, ithumwui haolawui luipamli zangki kaji pava, hiwui ot ngarutli zangki kaji pa chiya, haola kha haolara, pheichak kha pheichakra a, maningakha chā kharui einala khuipaira, tingteilak shem einala khuipaira. Kha nawui sākathei chieina na chili zangphalungra. Ina chithāda theikhui. Na mirinli thāda guruwui title samphang khavai vang interview first phase vākasā chi. Mi kayākhana khuikhala nali interview hi? Interview chi North East wui alungli leida khaleiya state hini hiwui Arts and Culture Director marākha Deputy Director rāsir chine. Chieina NHACC wui alungli leida khalei staff katongana kuinamhailaga, ithumwui sam chichap, thāda stool khanganing pa chi, chikathāwui chat akha haimihailaga, huimareida, akhana ishongli ngahān, akhana ishongli ngahān, akhana ishongli ngahānda, chithāda kakhuine. Okay, kha na alungli nervous mazatlākla? Mazatlākmane, khikha mathālākmane, kha thāda ngathumda i bathroom li kathumshi zanglaga i ngathumda thāda silent pray sāye, alungli mazangranglaga. Alungli mazangranglaga, i, ngathumda iwui serial ungtānanai atamli, khamongli khangani atamli, chili bathroom latrine katonga attach sāhaida, i three times i silent pray sāye. Nawui guru kakhui title atam, kala nana interview khavā atam hili, nashi mi kayākha guru title khuikhavai mi kayākha shikharā khala? Mizoram wui eina rāye, Manipur wui eina khani kāye. Yang, Mizo wui eina kharā pa chi makhuithuwe. Manipur wui eina kharā inili khuiye. Oh. Kha akha china Kongchai naone, a hi ana kahāngva MA ne da hānge. Kha ana khangahān khikhala a mashāthuwe. Kha khararnaone. Kha ava main pheichak wui eina. Oh, pheichak wui eina. Pheichak wui eina kakāne. Amang hoda jao. Nana khi zingkum atamwui eina, awo ayiwui haola kasā, awo ayiwui tingteila, tala kakhong hi ningsang phokhala? Inava iwui tala hiya, i nganuilaga khongthei phalunge. Zingkum kayākhawui atamli? Zingkum i thāda maka kathā makāranglaga khongthei kahaine. Yang, nganuilaga, sipa hila nganuilaga khongthei phalunge. Tingteila hinava rātamkhuida masāngrange. Kha haola kasā hi, ishāvā hi, iramwui ngachaili haola sātheilāk kahaili zange wo. Yang, ishāvā hi. Haola sātheina chi, a nao phungkhui khaleoda, nao khotla ne haola sālaga iram kayāng chili thāda, a zatkahai chi thāda, haola mang sālaga kazat thei. Chieina, haolawui ningkhamayung chi i chili rākazangne, yang. Nganuilaga haola hi thāda sāthei phalunge, laga khui katonga i katheila teomeikha thei phalunge, kha ina, ai hiya, ishi zingsui mapung, hi pushing ishi rui nganaikha, vaikhang area wui akhui mangmane. Hithāda guru title akha samphangki kajiya, hipa hinala mashapmara jihaida i, zingkum mati phangā shakha hi, Tangkhul ato aze, zingsho zingtun, phanit kasā katongali i khalattanala expense sālaga i yaothui zatte. Na khalattana expenditure kashok Ma, yaothui. Ina yaothui kazatne. Kajipava, athumwui sāda khalei akhayui hi, ithumwui laa hi katung kakā, kateo khangatei khangarok leisere. Kha iwui mik eina theikhuingaida, i chingailila khani shitaiye, taluilila zange. I ara khikha kumobakla tāsir kajine. Phanit kasā katongali khavāne. Okay. Longbi kathā, Longhar kathā, katongali thāda, laa sākathei ram chili, phanit hine jiakha, ishi area li jiakha zingsuili, ishi arui Chatriklila. I mashaina thāda zatlaga i thāda researcher sāda zatsai. Okay, okay. Chithāda kasāne. Okay, okay. Mai. Laga na nganui kachāngwui eina hi khong, tala khongphokki jihaola. Kha hikathā khongkhangai, hikathā laa sākhangai hina, nashāvāwui eina yangkhui kaji ka, maningakha nali khongngai phalung kaji, ning rāzang kaji ka, khipāwui eina khongngai phok kathā khala hi? Ara iram shongva hine wo. Tala khongkhangai ningkasang hi. Kaphunglui hi vāsāhao. Chieina lang kathā sanglaga July first week hiliya lang hi vānaona shaiphok kahaidala. Yang? Chieina vānao kakhon atamli, tala hina khong machit khavai, kala ithumwui kahaina, shunkalaga, sākhailaga, iramna kapi hoiya, pok, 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 da kakhung pa chi, vānao sāmachit khavai chi, Yes, yes. Chi kharaina ngakhunkhuilaga. Kharaina ngakhunkhuilaga. Chi kakhong atam chili, kairak thāda sākailaga, ramwui kayāng chili sākailaga, chili tala hi kakhong ka, chi kahathing chi mashunrangmada, mangakhunrarlala, tala kakhong hina vānao hi yam chi. Ya? Vānao yam chi. Kala shimyar kathāli ithumli, chi atam chili rara kathā hila, kachi kathā kharanao kathā hila, shimli rālaga, hoknao rāshaimi kahai langva chi. Atam chitharan yang. Chi atam chili tala hi khongkha marāluimanei chida. Chi kathāwui, ya, thākha hila ngavai sākapai thāda, kahak zangla ma chida, atam chili thāda khongphok chine. Okay. Thākha ithumwui awo ayibingna tala kakhong hi, tala kakhong hi thāda vānao kathāli sāmachit khavai, khikha kathāli chiwuimang khangatei purpose lila khongla. Oh, ish, chi maningmane. Ramsom kathara kasomhaira jihaolo. Na ram hi. Yes. Ramsom kathara kasomhaida, ara chili kaphung chili, ramsom kathar chili kapamhai ka tala kakhong chi. Ram kathar leida kahaine. Laga longnao kazip kahak leihaida tala khonghai ka longnao kazip. Thanit kachi kathā nitrei leikahaida leira. Yarui kazipda leira, tala khonghaira. Hina kahaka machut sāngasaka. Okay. Ka laga tala kakhong hi, akhanong ateitei ka maningakha akhamangla, hina nitrei khamayonwui, or hina ramsom somkhavaiwui da, chikathā chi maleila? Chikathāva tarākha maleimane. Okay. Tala kakhong chi akhayui akhamang eina khongai. Oh. Yang, akhayui mangai, akhamang eina khongai. Ka, tala hi zingkum peida makhongpaimane. Mathei hoyang kahai atamli, tala makhongpaimane. Oh. Zingrot tāda, thei tālaga, zingkum kumshat, saipaishine da, mathei atamli teomeikha ningkhangashar khalei. Chumphā phanitwui thili khongpaishire. Okay. Chithāda lei. Chumphā phanitwui thili khongpaishire. Khongpaishire jilei. Arui achara shungda khongpaiye, aruila, okay, ara October kathā rāhaikha, hili kateokha, khaningashar ngasaka. Oh. Chithāda sāi hi kakhong hila. Okay, okay, okay. Chithāda sāi. Laga guru akhamana haola hi, kum haokaphok eina katang eina tangda khi mamei leikhala. Kum hao eina kum tang. Ai, haola hi, kum haokaphok eina thuilaga kum katang eina tangda kachāng 12, kala ithumwui si, lum, zur, kan, phanit phano leida khalei katong hiwui laa leishirai. Hina kachungkha machutkhui ngasaka. Laa chi sākazat atamli, ya, yarashaki chi atamla mo, laa china theingasaka. Phanit pamda khalei atamla mo, tandak tāda khalei atamla mo, aish, ashi nao khanganui leila mo, nao khot laa sāda lei. Laa china mi akhawui, ithum yurchāt akhawui amachut achakla theikhui ngasaka. Rai leida lei aramshong. Rai leida lei. Aish, aramshong marān sāda leila ma. Aramshongva, aish, ngalā shak sāda leila ma, kaji chi. Laa china, atam atamwui kasā china, machut chithāda rāngasaka. Okay. Chieina, ya, laa kasā atamli, oh, khikha makhaleibingna, marānaobingwui laala leida, marānaowui laa sālaga pamkha, ya, phaningsang khavai mibingda leira. Yangkha laa chi chapchat laa thāye, wukkhanangwui laa thāye da, chikathā machutkhui khavai, zingkum haophok eina haophokda katang eina tangda laa chi chithāda leingasaka. Okay. Aish, maningakha na harsangli, khararli zang chieina, luihut laa sāpamkha, ya, iramshongli yangkha aramshongva, atam hi lui kahut atamla mo, luihut laa sāpamhaira da. Laa sākashok china, kachāng chiwui machut, zingkum chiwui machut, phanit phano machut, ithumli kahaka theikhui ngasaka. Thākha khareli ithumwui awo ayiwui hi, season season wui hi thāda, haola laa kasā chieina thāda, theikhui ngasaka chi. Ngalā kahuilila haola eina hui chi khareli ya? Ai, chithālākdala. Ngalā kahuili haola eina huidala, huidala. Kha laa hi, Tangkhul katongna sāye, pet laa, ya, pet laa. Pilaga kasāne wo. Kha iram tui eina sālaga ina khalatmike. Okay. Ya. Fu kaduli nama achirlo. Chisa khanangla ka bahase. Kasi sawo phung asāye. Leikashi leilala, na chi khangai, na ningkachāng nana kakahao mayarnao samphanglala, katotna da mafuthuilu. Thakna da machenthuihailu, kachi rama aruihon hānglu chi cha. Katotna da mafuthuihailu. Katotna da mafuthuihailu. Ma, thakna da shim mapānalu. Kasār sam chi, kasārnaowui sāri chi, ning sāda eina phungphungda sārvaimara. Chieina, ayet unglāk eina, chālāk eina, fathuiranu atamli fathuilu. Kasār sam chi phunglala makānmara. Sāngkhamei kasār sam hi phunglaga, kasārnao sālaga pamra. Yaron ngalā, awon thāda kapam chi, thang ngathor kathāda rākapammana. Chieina katotna da, thakna da shim mapānlu kajina, laa china kahāngpa chi. Ya? Okay. Chithāda rāsai chi. Okay. Ngalā kahuiwui laala. Okay, ya? Okay. Na khararnaonava ngalā kahuilila, achālaga khararnaobing hi mathāna kaji. Nashāva eina, nashāvā hina, nana leishida khalei chili maningchāngmi chi. Ya? Kha chithālala, hei, inao ashi hithai, hithai da tarākha nali mahānglākmara. I nishiya khanganai fukho. Oh. Makhuingasakngai chi chong. Makhuingasakngai kha, inishiya khanganai fukho. Khanganai fukho. Okay. Inishiya tālāk machirang kho. Kajidala. Okay. Ya? Aruihon si chi thingai ning phithaolu pai. Aruihon si thingai ning phithaolu pai, ya. Kha achālakhava, athumlila indirect eina kahāng thāda sāngasakaiwo. Inao nava shili pamchingaida paoshaiwo. Kha, ya, nava nava inina thāda ishiwui khararchan hi pheiung pheiva sālaga, yangkha inishiya tālāk machirang kho. Okay. Ishili mapampai pamra kho da hāngai. Chithākha chi avāvana mamayāngaidala shi. Maningchāng, maningchāng. Mina chila, makahao mina chila, nawuili rāpamki kaji chi. Athumwui chiyākha chi ri theilaga hāng chi. Yes. Laga akhapana tingteilava hi, khi atamli mathāmeithuida shichin, khi atamli shichin jikhala hi. Tingteila hinava, ithum haonao hiya, ngalā huikhavai, mayarnao hiya kachang sālaga, atam chili, sipu eina tingteila hina, main ithumli guitar maleithula. Yang tingteila hi khonglaga, ara, kanrei shokura. Jiakha, tantak kathakda unghailaga, achi khangai chi luili changtālaga, achava hi, a hi ramphei mak changtāi jiakha, aungkhavai chong chili pamlaga, ya, kateili maningshailu, ini se, ya, kuilumla ini phalungra kho da, hina malung katung ngasakda hina, ngalā huikhavai. Akha khongmeolo se, shilāk eina akha. Oh, chithārala. Ma, chithāse. O tingteila singda alungli hosanglu. Tingteila alungli khongchitheilu he. Makhong theikha marākhong rālu. Kuilumla malung kashung ye. Chidala chi, tingteila singkhuilaga, alungli zanglaga, khongchitheilu. Makhong theikha marākhonglu, na chi khangaiva kuilumla chi, malung kashungngai, malung katungngai, kachidala chi. Okay, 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 okay. Chidala chi. Na khi zingkum atamli hi khongthei phokla? Ila khongtheida masāngrangai. Okay. Ukhrulli, arui Tao Freddy, a hi Phungchamnao kapao rekhala. Aina Chatrik ba mayāmina, ani music school akha shoiwo. Chi i tingteila maleisāmana. Kha irar mayāmiwuili leisāda ina, irar kashikha khongying kaida ina, marak marakli thāda vāpolaga, ana asei akhon mashoknāmana wo da ili mimi chi. Chieina chili vātam vātamlaga, siyam sāpaimara. Chamlālāk eina miwui khamongli karkalaga potsa chingki chipa hiliva, akhara yorkhavai hi ngahānkhuihaora. Chieina Imphal tālaga Imphal Nagamapal chili Sound Music Center akha leiya. Chili akhara hi ashi violin wui chi yang, pānkalaga akha leisāda. Chipa chi shāshini shāshatāiwo. Chi akhamang lokhuilaga ina ngayarlaga ungshim yanglaga ithumwui tharap chi wax chi teiyanglaga ina I thāda sāmamanda kha aja thāda teomeikha rātheikhui chine. Okay. Thākha Tingteila hiva nana kasemla? Ina kasemne. Oh, nana semkhuilākla mo? Ba, ina seme. Oh. Ajala mati khuikāda lei. Okay. Mati khuikā. Kha hi khi do? Kachangkhatva hili sāhui kasang hi. Hokwui aho. Oh, hi sāhuila? Hokwui aho chi. Ngachir zangkhavai chi. Chi phalat shoklaga, chi ngakhunlaga kasangne. Kha chipa china, kazing shihaora jiakha akhon kapang khavā thao. Laa kasā atamli ava khamasho sāra. Okay. Chieina, ithumwui pung semkhavai, drum semkhavai. Yes, yes. Sāhui chi, Imphalli athumwui zakshi kahai chi, teomeikha aman sākhuilaga, tarali rurlaga, khameng haira chieina, sālaga sākhuine, hipa hinava, okay, tarākha mangacheimeimane. Oh, hipa hina mangacheimei. Hina mangacheimeimane. Okay, hiwui akhur hi kaji kathā mamei lei. Ye thāda, khararnaowui thāda, teomeikha rāshinao kākhamei. Rāshinaowui vang sang jida lei ya. Khalap kākahaine. Okay, okay. Osh, mathāna da lei, mathāna da lei, mathāna da lei. Thākahaine. Laga sifa laa kakhong hi, kaji kathā atamli marmeithuida khongkhala? Sifa kathā hi. Thāda zingkum peida khongpaiye, sifa. Oh, zingkum peida khongpai ya? Zingkum peida khongpai. Marakhali nana, na ning tāphuk machithuda, tāri machithuda, pamrara kahai atamli, nawui khamkuili sifa haida khalei chi khuilaga leishili khongzatpai. Yang? Chila ngalākhui khavai akhane. Chila ngalākhui khavai akhane. Mai, nana chi khonglaga apong akhali chi, sifa laali chālāk kahai, sifa hili laa chālāk kahai ngavāda lei. Yang ali kachā leiva pangmei yang. Okay, okay, okay. Chi kathā laa chi nana sālaga khongzat akha, sifa khongzat chieina, na chi khangai china petli nganālaga, nawui khongkazat akhon chila machut chianala. Hiya, ojā Kohor ngamda leira, amei Kohor ngamda leira. Ava hikathā atam hili sifa khonglāke. Ya? Kajina chi. Ta sifa chinala ngalā kahuiwuili, leishi khangarokli, amachut akha sādala, chithāla. Ta sifa chi leishat laa akha sāmilu se, akha khongmi yanglu se. Sifa mazangthu jila aruili. Oh, arui mazang jila? Ma. Okay. Kha tala zangda lei. Tala zangda lei ya? Tala zangda. Tala chi akha chi khongmilu jo. Okay. Tala chi khongpaiye. As, Guru arui nana kakhong chi mathānalaga. Laga hi, hila nana semkhuila? Ma, ina semma hila. Okay, hi kahathing kathingpa chi hing teikhala? Ai, sita. Sita ne. Oh. Ithum kahathinglala teokhameipa yang. Oh. Ithum thāda marānaopa hongnaobingna chikhai kathā matang tarākha makhalei apamli shim masātheiakha hi ngapokhailaga hi eina, ithumwui phak chila raklaga shimla sāvaiye. Oh. Sita. Kala shanao kaikhana hi avan kasāng hi khuilaga hi eina rākharaklila shichinne. Ma. Hi ram kachida leika, maningakha hi apam ngavākhala kaphor apam? Hi ram kachidava maleimara, kha iram shongva leiye, lingkhuipaiye. Okay, lingkhuipaiye. Okay, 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 okay. Lingkhuipaiye. Oh, ritlāk haila maningmana yang. Ma, ma, ngavenga. Khangatei mazanglākla hithāda hi, himanglāk yang, kahathing manglāk, manglāk yang. Hila, hilāk hi. Kha, kasem atamli. Oh. Na yang leida leilakhava, hi malisangkhavai haklala mayāye. Oh. Na kasārda yang ngahuiphok kahai atamli, teomeida semhaora. Oh. Semeihaora. Hi hakmeikha akhon pangmei. Ma, kajipa, force marmei ya? Ma, ma, khaksui hi yang. Hakhaiakhana, yang ngahuihaiakhana, khakha chi mamirarlui jila. Oh. Yang? Laga main va, ahata tungaiakha makhongpaimane. Hi ahata hai makhonghai. Ahata tungaiakha khongshilākhawui. Okay. Ma. Kaje hi control kasā hi aha eina sāla thākha? Ai, mali eina sādala kasāva. Mali eina ya? Mali eina sāye. Aha. Thālala, aha kakazābingva makhongpaimane wo. Oh. Kazālāke. Kaja, kasuilaga zanghaomo. Aha. Control sāda khalei yang. Okay, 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 sāne. Okay. Ish, ara Tangkhulli tala khongkathei hi michungda leika maleida leikhala? Tangkhulli tala khongkathei hi arui Taluili khareli akhana khongkhong ji. Kha athumwui kakhong eina iwui kakhong hi khangatei. Oho. Awui chi akhon panglāk majimana. Oh. Ya? Iwui hi mic masanglala mayai. Oh. Ina iram hi shimlāk shākathum lānga. Oh. Iwui kayāng chili pamlaga kakhong chi ara azing thāda ramnao katongali shākahaina. Oho. Mic masanglākla yang. Okay. Kha athumda tarākha khongda khalei chi athum chi mapangnamana. Arui Tangkhulwui kazip, phanit katongali chungkhameina khongzatda lei, dala hi. Oh. Kaikhana semmilu jihaida semmi papamei kha, okay, semmilaga athum hi katam marāthu jidala. Kahai mang. Thāda haihao ya? Haihao, chithākahai. Okay, okay. The box bing hi, hila nana semkhuilāk jina ya? Chu chi ina hi. Nava pāngthemla mathālākda leilaga. Ai, kachiwui rakhala hiya. Mistri bingna yanglaga, chatrik ba iram mayāmi long va sakchang mana da khalei da. Pāngthem manaklāka, mayāmi chi. Chieina amei rupin mashang va hi. Pāngthem manaklāka. Oh. Ala pāngthem manaklāka. Kha tingteilāk kasem iwui eina awui hi teomei khangatei haowa. Okay. Ava pickup sanghaoda. Ava hi akhon mashoklala machi a chi pickup sanghai kashokhaida. Kha inava hi teomei kha, ai, khararnaona shichin kasā ara hi einava, mano thāla hithāda sāsa jihaida i chi shongla dungkahaina. Okay, okay, okay. Mai. Lush, nu hi color la design la mathālākda lei. Hi design la nana sālākla thāda? Ma, ina kasā. Ari kakapla nana kaplāk jina. Ma, ina kakapna hi. Ish, ya mathā changkhatda lei. Laga ina kharewui eina, ina nu chi haisāpai. Ina thāda phap matāla ningli akha khalei. Kha ithumla sāngailāk ji. Hi haokuiret hi khiwuivang kathāda khi sā ji sākhala. Hipa hiwui meaning a kathākhala. Haokuiret hiya. Arui tangtangli, khakhali, area li zatkhanā athum hi chance mangateida leisera ko. Ya. Kha ithum haonao hiya. Achālaga haonao katong hiya rai sāda, kachikathā ramsom akhali kānda, ram ngavai akhali kānda, thingarok haisālala, haonaona kaji hi thihailala akui hi eina machutkhui ngasaka, amachut chi. Oh, amachut chi, amachut hithāda chi. Haokuiret kasā hi eina machutkhui ngasaka jina ya. Ara chili mi akha thihaida lei. Akui katathaida lei. Thihaira chilala, haokuiret hi eina theingasaka. Ya. Aja Tangkhulnao kachungkhana chihaosa, khanuithotbingna tattoo kathā yekdala. Ya. Tangkhulnao, Naganao ithum thikahai hiya, shanaolala, khitei khada akui rankhuihailaga chihaosa. Asāva thāda makhuiphungpaithuda hailaga thuihailala, amathikli, pāngtheili, tattoo ithum haowui yekkasang, cross wui thāda yekkakā china machut sāngasaka. Thikahai chiya Tangkhul haonaoda leira, Naganaoda leira. Yanglaga pāngtheinaoli, ya, amathiknaoli yeksang kho, yurchat katei maningmara, hina machut sāngasaka. Thākha khareli awo ayibingna hikathālila yeksang lei. Yeksangdala. Yeksang. Oh, hikathālila athum yeksang lei. Hi amachut sākhavai vang khayek kasāla mo ya. Chithā chila yeksangshir machimana. Ya, machut chi. Yeksangshir machimana, sangpaishir machimana. Yanglaga khararnaonava chance amli kangva, aruihon thāda khayang nap kaji khamathā kabingna sāsang kaphāmei papameida hāngva, athum hāngda. Atam chitharanna chikathā kapang jira wo. Atam chitharanna ya. Iram shongna malu kharar hoye. Ya. Nali, chi malung ralala khi na se, nap machimara se, nawui vang machānamara se. Okay, okay, okay. Nala khamathānaona yeksang kha, iya, mina yangrālaga, yang napmei jinda. Ravai urada kongrali, kazorli ravai rada, iya. Kashan khangnao chi thāda, ngavaila pamlala, thāda songtheinao atungli, amalungnaoli sākhalala, khamathābingli, iya, mayarnaobingnala thāda kahaoda yangkā jinda, nava se masāsanglu se da jong, chinala akha theikhui ngasak chi. Okay. Chiwui kakhalatva, na ina ngavaida khalei kashan kachon hila, yes, na kachā, i kachā hi phākhuilaga khangavai thāda, yes, athumna hi kahaka machut sāngasaka. Chithāda leingasak chi athum. Okay, okay, okay. Laga ara nawui Guruwui title vang ungluise. Nathumli Guru Award khami, title khami hi. Thāda nathumli pheisā eina khami mangva khala? Zingkum akha. Katamnao chishat leingasaklaga chi, chiwui katamnaowui ningkashi chi athumli mamipaithuda ili chiwui chi mingasaka. Okay. Yang, chieina chi kachāngli, kachāng kachida chi mikhangasaka, kha chi zingkum akhali milaga tangkahaina, chilāngda mamimana. Kha, chilāngda mamimana, ya. Ma, kha nana Guru title samphanghaoda, nana Guru title samphanglaga, ya, Tangkhulwui vang hi khavāt leidalei. I, arui ithum thāda, machak makapai thāda hi vāthaira, chieina nashi office wui azingli, NEZC wui azingli, Guru nashina mikachang haola, i hipa hi Tangkhulwui mayuk, machut sāda, zawi sāda, haingaiya da hikathā project hi singka jiakha, chikathāwui lairik kapi khanao, kapi khavai, chikathā project teomeikha teokhami. Okay. Thāda nathumli government wui eina khangatei sponsor kasā khi kasā akhala maleila? Malei, malei. Okay. Nawui theikakhuili Guru aruihon shokrāda khalei naoshinaobing hi, shokrāda khalei khanuithotbing hi, awo ayiwui thāda culture jihaosa, ithumwui custom, hikathā hi tingteila kasing, talui kakhong, sipha kakhong, hikathā hili ningsangda leika, maningsangda leikhala? Mi kaikha akha khanina ningkasang leiya, kha achākum ina school li Hao Cultural Academy da, chiwui instructor sālaga ina pamsāya. Katamnao thumrāda phangā shikha leisāya. Kha ishi Tangkhulnaowui wukkhanang pava, ishi Haonao hi, zingkum akhali katonga tampai kahai thā kaji, marātamlui ji yang. Athumnava Haola hi akhamang rātamkhuilaga fusion sālaga, blues sālaga, guitar singlaga remix sāda sāngai ji. Kha iya chithāda vāshungmei kha iwui zakyui, nawui zakyui shimānhaora. Hiwui malung kharingna ina, yang. Chieina kaikhanava tamkhangai khaleibingna talala, sāmilu da semkhamila ngavaiya, tingteilala rākhalo leikapai, kha tingteila hila, rālo mangmada matamkhai sāvaiura. Yang. Chipa china, kamatai. Okay. Guru thāda nawui theikakhui eina, nawui kaphaning eina thāda kha share sāmilu. Kathāda sākha, aruihonwui shokrāda khalei khanuithotbing hina, ithum awo ayiwui culture, custom, talui khongkhangai, tingteila khongkhangai, hikathā hi, kathāda sākha athumna interest khuilaga tamngairala? Hiwui matangli nawui theikakhui thāda akha, kha hāngmilu jo. Kachangkhatva, iwui theikakhuili yang. Ithumli khareli ina school li pamda leilaga, Yolise Culture li pamda leilaga, kasarnao yaothuiraiwo, mayangnao yang, ana hānga. Naramshong naokhot laa leila, marānaowui laa leila da hānga, meilei chieina. Thāthākha shepshiwui marānaowui laa sālaga, shepshiwui naokhot laa sālaga zatda khalei makhayakmala? Nawui laa sālaga akui maneilaga sākazatna maphāmeimala, jide. Chieina ina khanuithotbing shi kahāngdala, ya. Nana aja Don William wuina, Kenny Rogers wuina sākathei, Jim Reeves wuina sākathei kayākha leilala, ashama kasā atamli nali, ashi iwui laa da pai chaora. Chiliva nana nawui leida khaleiya iram laa hina kasā maphāmeimala? Ya? I khanuithotli malung ringngaida himang hāngzatna. Ya? Ara khanuithot hi teomeikha, Ukhrulila inter school Haola competition hi kateo teozang phokhaira. Okay. Ya? Teomeikha mathu phokhaira. Iwui maramli teokha hanungrāda lei. Chieina aruila Haola hili ngayur kazat tarākha lei fiji. Shanaowui machui kakhong kathā hi ara machui kakhong hi Tangkhulli iwui mik eina kathei hi Taluili akhamang thei. Shimān kachangki jihaira. Ya? Ta hibing hi achāva ithum phāringai jina. Na mavāranglaga akha machui kakhong chi kakhikhala i mathei ji. Machui chi shanaona khamor hili kazaira nong khun zanghailaga Haola kasā kathā khamor kathāwui bu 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 da shokhaiwo. Ya? Chi shanaowui main na chi, awui part chi ya. Chi hili laa sāda khalei atamli, mahonda khalei atamli, hithāda khongsangkha, nganāngaina de. Oh, bo, bo, da yong, akhon tarākha shokmi jila na. Ya? Da chi arui hi Taluili akha leida lei. Chi madala hi, khaleilaga sāngai de lam sātheiluira chi. Chieina, khanuithotbingli sāpaida, ithumwuili achāva, yangla, Meitei kathā hi. Athumva ladunghaira. Athumva culture ara, ithumwuila tarākha khuimamanda, athumda tarākha ara, ithumli chuimeiki jihaira jidala. Laa yur ithumla, laa phor ithumla chungmeikharda lei jila. Ya. Chieina hipa hi khanuithotli tammikhavai. Marak marakli ara school lila ina class sangla khavao zatkahaina. Teomeikha tamkhangai teokha, khamathok phokhaira. iwui katheili khaleilaga chungmeikharda ningsangmeikharda rāhaora. Okay. Iramva, Luira Phanit sālala, talaga khong competition da zangai. Oh. Iramva. Chieina, saokhang atakla competition zangai. Chieina, ngalānaona, saotheila hiriri, ngungri eina. Thāda achālaga mapar khangareo maleila. Chikathā eina ngareolaga atam shimānkhavai sākhanganao khangareo china zang chi. Ithum haonaona shichin kasā share chine wo. Aja ithumna carrom kaplaga, adu ada sālaga pamda khalei katonga dalaga, chibing chinava ithumwui culturally a, khanuithotwui vangva achāva. Ayar ngaleili shaosei Tangkhulnao kambua pamlaga, saotheila hiri khangareo pa shi chi, saokhang atak se pengrar khangkhung, khangkhun kathā thingnei, thingreirar kathā, khangkhun kathā hi, ithumva sāsei ni ja, ithumwui yur chāda kho ngashan chi, atung karar kaji dala. Ya. Kha khanuithotbingna, tingteila masingaithu, guitar mang singai hao. Laga athumla hi, paikhet eina tamkhuira da phaning jidala. Guitar singtheila paikhet eina matamkhuimana hipa hila. Okay. Hipa hila kasakai kachikar hi yang. Kha athumva paikhet eina shikhuihaora shikhuiva. Kha hi khongthei mang mada. Ana laa masāthei kha akhili khongsangra. Yang? Laala sāthei. Yang? Laa eina hi chonnao nine pareikharne. Tingteila eina laa hi ngarumda zatda khaleine. Chieina hi khanuithotbingli mathukkhavai inava school katongali hāngchinge, ya chakumla arui Sir Ningkhanli ina zangzeke. Asei, sir sei. Ak sida haolai mathukkhuikhavai. Lumashanda na sei. Nawui ming eina memory la sāda Ukhrulli Tangkhul level hi ak sida khanuithotbingli shikhuikhavai. Zingkum rate mihailaga. Zingkum 15 eina phoklaga 30 alungli leida khalei hili haola competition ak sida na conduct sāmilasei. Prize khamathāda mihaolane. Kum shirinda hithāda nathumna sāmichinghaoni jiya. Khanuithot katam kachungkha rāhaora da hipa hila teomeikha, ningsangmeikhavai, ngarānda khaleine. Chikathā eina sāda khaleine. Okay, okay. Kali kada, nali chance samphang jihaolu, opportunity samphang jihaolu. Thāda haola hiwuili, shanvai chonvai hili, tingteila kakhongli, sipa tala kakhong hili, nali thāda, naoshinaobingli hongkhavai sālu da, kali kada fund leisāsi jiva. Mina misā, na khiwui style eina khiwui ara eina sārakhala? Iva, chithākha, chikathā government na, tachamaina, kachikathā khamashida mibingna khangkakhui leisi jiya. Ina kharelila kahāngne. Na iwui school li rākazang hili haola khamang themhailaga mayamshokpaimara. Ya? Rimeikapta atam atamwui, season atamwui laa chi ABC thāda, chālaga A ava kapā thāda. Avāva eina kahāngsakra. Laga naomeikapta hina khararla kho. Shimān kachanghaokida leida khaleipa chi, hi raila kho kajipa chi. Ali sāthei ngasaklaga, pheipānakha, shim thāda haimingai jina wa inava. Okay. Ajakum iwuili rākatam naoshinaobing chi, laa tarākha sāthei papamei. Tarākha sāthei papamei. Ya. Laa hi, laa phor hi ngatei ngarok haida Rapheinaola zangai. Chieina Rapheipa china ili teomeikha hāngchinge. Awo na, na tamda khalei hi kaman sālāke phaira kha, na Rapheilala kha khani kasāmilasei. Malung ningchānlāk eina kahāngne ana kahāng chi. Ya. Ina ai iya sāthei, ai nana kasā chi ishi Rapheilāk vilāke da ili hāngpapamei. Ya. Chieina, leida khaleiya laa phor laa khavi katongli hi peida haimingai chi. Marakhali khararchan hila kashāla darkar sā chi ya. Ya khararchan hi shākhavai jiakha ina Hunphunnao akha, Amazing hoda ala tui shānglāke. Ithumwui hao tui Tangkhul tui hila shānglāke, ara tui tarākha zanga awuili. I marakhali alila holaga tammingasake. Ya. Marakhaliva ara thotrai kasang alungli, ai da kasāhaora khala se, ai guru nana sāda khalei hiya mengnaire. Khanuithotbingva pingaihao maringphāmana jiakha, marakhali yarui ringphākhavaiwui laa chila, chibing chila hokhuilaga i tammingasake. Ya. Chieina iya chipa chi achāva. Chikathā tanja samphangsāni jiakha khanuithot school li hāngvālaga, chon ishiwuili tamkhangai kayākha leikhala. Ya. Ithum mathukhuisine, khangkhuiluisine da i katamnao 34 manglala hailaga sāngai chila. Kha inava sārai kaina khangkhuidala. Kha anava katamnao marākha, jihaokha katamnaobingli fees khuilu da ina sir kachangkhatva iya haophok sāhaida, iwui kaphaningli kho. School li 400 fees khuilala iya 200la khuingaimana. Athumli khamathuk khuifaranu. Laga laa sākhangai hiwui ning kachāng kakahao chi rāhaira kaji atam chili, ala theiphok haiakha, aha, laa hi hiyākha sakla. Na Ojā Gorngamna na lambuinao akha sāda, naram khararnaobingna haolaa kasā chi naram tui chi na mashāngkānda leimara? Mashāngkānda lei. Ai, mashāngkān, mashāngkān. Ta naram tuilākdala, athumna sāda iram lei. Tuina, iram tuina. Iram tuilākdala, ningla. Mashung. Thālala na makhalatkānra chi. Thākha chili khararchan zangda leiwo. Tuicham zangda leiwo. Ya? Zang, zang. Chi, iya chieina khanuithotbingli chikathā chi leichingkhavai institution akha ithumwuili katom kapai akhur leisāda, ithumwuili apong akha leisāsi chi, i chi shong eina nganingngaiya iya. Okay, okay. Nana thāda iniwui viewers bing, khararnaola, naoshinaola, thāda ithumwui culture wui apong hili, customs wui apong hili theingaida khaleibingli, kala thāda Tangkhul in general ya, hāngchiphunngai leisārala nana? Thāda nana saklāk eina hāngchiphunkhangai, share sākhangai. Tangkhulnao khararnaobingli. Thāda iniwui viewers bing hili. Okay. Okay, sai. Ina hāng. Naoshinao khararnao sang mateila. Okay. Iwui ningkachāng ina hāngchiphunkhangai. Yes, nana hāngchiphunkhangai. Hao miyur hi ithumna langsolāk eina shanmai chonmai aphor peida ngavailaga, miwui mangāli chat chat khuishokda necktie la rāra katheibingna rakshoklaga, ngavailaga, masilaga zatlala, nana hi sanglaga zatda khalei hiwui khayā hi, nawui haolaa chi masāla zatpamhaida, haolaa chaplaga pamchingda lei. Haolaa wukkhananglāk eina ngahuida lei. Tangkhul miyur, nana rai sari shaksāda khaleiva kashung haira kho. Kha na hi shaksālaga, makhangayi laa sālaga zatthuihaira kho, ili nothāphungda, da hi malung ringlāk eina vao malāngngai iya. Khararnaobingli. Chieina khararnaobingna laa akha khani sātheida khalei kato hina sāpaiakha, khanuithotwui pheipan sāda haimi khavai, hili malung chāngda organization leida khalei katongana zingkum kachida haolaa hi matekha mamanglala shikhui khavai katom ngarokda, khangahān atamla retmilaga, khaimilaga leimichingsi jiya. Ngakar thuihaora. I hi hāngchiphunngai. Maningakha aja ithumwui zatda khalei thāda zatvāshungmeiakha, ithumli thangkha mathangkha, na haonaonei da haolaa akha sālu chieina, laa apā akhala masātheilākla, sari nanlāk eina sanglaga, chāmkhamala mirin chili kānganinghaora. I hi vao malānngai, hāngchiphunngai. Malung kharing chi, ya? Okay, okay, okay. Guru, nana aja atam hi thāda mida nali kachangkhat ningshiraphaira. Nana ima Tangkhulwui thāda ngashan hi saklāk eina shichinmilaga, khanuithotbingli, ramna, ram eina nothailaga Delhi hili leida katam jithei. Arui nana hānghai thāda ram ramlila zatlaga, na khalattanala yangkhuizat, school lila hāngzat, na kathā hi chungmei shokranu kaji chi i hāngngai. Nana sāda khalei katonga hili, Varivarana somida, thanmi yangmida, mangā vāmeiranu, oklo peimeiranu, nawui ot kasālila success sāmeiranu, thāda ot katongali sānap naphairanu kaji i thāda hāngngai. Nana iwui conversation li hithāda rāzangmida, nana hithāda rāhāngkhami vang kachangkhat ningshiringphaira. Ishi Tangkhul naobing, Ojā Guruli ithum atam kachida katom mise kaji hi thāda hāngngai. Ana ima Tangkhul ngashanwui thāda tingteila kakhongranu, tala kakhongranu, sipa kakhongranu, ana ningsanglāk eina hithāda zatda khalei hi, ima Tangkhul yur, Ojā Guru kathā hi ithum hi tangkahai kho kaji chi hāngngai. Chieina athum hili mathālāk eina shichinlaga katom milāksa kaji chi hāngngai. Kala nathumnala iwui channel hilila ningsanglāk eina mathālāk eina yangmichinglaga feedback la mathālāklāk eina khami vang kachangkhat ningshiringphaiya. Chieina atam kachida channel hi grow sākhavai feedback la michinglu kaji chi thāda hāngngaiya. Yangda khaleibingna thumbs up kala like kala subscribe sāmilu kaji chi hāngngaiya. Guru nalila kachangkhat ningshi ringphānahaira. Ningshi, kaji hānglaga ningshi, ningshi. Ini hi eina khangachang sāsi yo. Okay, ningshi, ningshi. Phākhamei atam samphanghaosa. Chithāsa.